28 kake iiō. Aeto. Emaroñ 10 jiṃa aeto eṇ. Ñan aō. Aet. Eṃṃan ippa. Eṃṃan ippa. Etke eṃṃan? Elukkuun waḷọk jāān killem. Ewaḷọk jāān killem. Im kōj? Im kar jej. Ekar jej ejjeḷọk maañ. Ejjeḷọk kar maañ būroro ilo maañ kaṇ. Maañ ta? Ejjeḷọk kar. Im āinwōt ad nana ad kajoor ami. Bwe reṃōrā, ejjeḷọk maañ. Ear ejjeḷọk ni eo. Āinwōt ear ṃōrā aolepen āne eṇ. Ekọkkure kein ekkan waan armej, kamijeḷọk. Ejjab men in wōt, emaroñ bar, eḷap an bar kọkkure kilin armej ilowaan letok skin cancer, nañinmej ko jān det. And one of the major impact is on the fisheries. We have coral bleaching. And when we have coral bleaching, we have all these coastal species of fish that are not there anymore. Kwaar lōñtak ṇo kiiō ke im ekōṃṃan men in an kọkkure kapijuknen an armej. Elōñ jet armej ke im jaar jino eṃṃakūt jān ṃōkein kōnke im iar ṇo itok im ḷoñti ṃōkein im kọkkure ṃōkein. Ilo ajeltak eṇ, juon eṇ kar bwebwenato jān. Im ejako bwe etan kar bwebwenato in kar, ta eo. Aet, ewōr waanjoñak eḷapḷọk an dān wanlōñḷọk im kañ bwidej ke, kañ bwidej ke. Men in eddek rej okjakḷọk wōt. Ñe baj lo wāween ejjeḷọk kōnke kar kōj jeṃaan ke ri-Ṃajeḷ. Jekōn itoitak jān jikin ñan jikin wōt ilo ioon kōrkōr ak waḷap men kein. Im ilo wa kein ke jejjab kar kōn kōjerbal injin im men ko me rej kōṃṃan baat im kōṃṃan men in an jorrāān. Ozone layer. Jekijoñ kar kōjerbal wūjeḷā ñan an maroñ wa eṇ eṃṃakūt, ñe ejjab ebwe jej aōṇōṇ, ñe ejjeḷọk kōr. Aet, ej mour wōt ñan rainin. The rest of the Pacific and the world is looking at us now. We are not burning anything. We're only using wind, solar, and coconut oil. All about sustainable sea transportation. And it's really working, really working well. Ña armej, kwe armej, kōj armej, jej uwe ilo juon wōt wa, wāween wa in, ñe etōmḷọk, aoleped bwe jen. Ejjeḷọk jikin ko. Kwōn jipañe, ij jipañe, kōjro jiṃor aōṇōṇ, jen tōprak.